จ้าจุดเรียนสู้บางปอนต่างอ๊อกเนียจ้าบางปอนต่างอ๊อกเนียไงนี่คือตามมาตามสัญญามาบังไฮบางปอนต่างอ๊อกเนียระเบียบการอ้ายเมียนสมากรึมมลบําใบมลบางปอนเนี่ยจ้าได้เมียนในครองสะเพอบุญการสมีบําเปะในรีขมายกัดเดจ้าให้สำหรับบางปอนต่างอ๊อกเนียได้วันกำมองสะเพอจ้าสะเพอคืออ่อนรงปงบางปอนเนี่ยจ้าได้สต๊อกจ้าอย่าเต้ได้สต๊อกบุญดองปอนเนี่ยจ้าเอาแล้วนึกก็ยังบังไฮในบางปอนเนี่ย สำหรับบางคนในกฎบานกระมองปิดไงมดปิดไงมดคือเป็นเพิ่มมาด้อนหนึ่งรีบชมพยาจูนเพลียมแต่มาดองนะจ้าให้สำหรับบางคนในอ๊อกเนียนาได้มันตอนบานกระมองจ้าอาชัดโจ้ไพ่บานจ้าในขนมสะเพอบวงกัดสำหรับบางแปะในรีได้เมียนกายสับประมวยมดมารอยสายสับประมตุ่มปอนี้คือบ้าจ้าบ้าสาวกลอยน้องรถตัดปิดใส่มันเต้นบางคนนะจ้าบางคนในอ๊อกเนียจ้าสะเพอคือได้สต๊อกไว้บางคนนะจ้า บางคนต้องเอาคะแนนรองจำอยู่เอาใบไงนะจ้าอยู่เอาใบไงติดจ้ารองปมน้ำยาจูนมาดักนะคะคือเราเรียกจำยาจูนบางคนต้องเอาคะแนนแต่มาโดนนะจ้าอ่ะแล้วคือไงนั่งคือมาใจรุมเล็กบางคนต้องเอาคะแนนเราเรียกการอ้างเรียนสมาครึ่งมลบางใบมลนะบางคนน่ะจ้าจ้าบางคนต้องเอาคะแนนแล้วเยอะกับไอ้ขัดเปยูนะ จ้าบางคนต้องเอาคณีโจมมดยังเรียนจับตามเรียนมนต์จ้าบางคนต้องเอาคณีมาตามแต่เอาจ้าบทสังเกตผลไล่บางคนต้องเอาคณีไอ้บาจ้าไอ้บาเคมือมีเรียนตามกลอยบ้านนะบางคนน่ะจ้าไอ้บุญกับไอ้นี้เดี๋ยวยังกับไอ้เมียนสมาครึ่งมนต์แบบใบหมดนะจ้าฉันเป็นแต่บางคนต้องเอาคณีใจกับไอ้ครึ่งมนต์แบบใบหมดนี่หาย องค์ปอนต์ของอัคนีอาจจะตัดโกไฟเซบานนะผมไอ้หมดอันนี้คือยังอตอนกัดชิโมโกไอเตจ้าอตอนกัดชิโมโกไอเตคือยังกัดอาครึ่งมูลแบบใบหมดแต่มาดองจ้าเปได้กัดเท้าองค์ปอนต์ของอัคนีใช้กัดครึ่งมูลแบบใบหมดให้องค์ปอนต์ของอัคนีอาจจะกัดโกไปโดนโกตังจ้าโกมูโกชิโมโกอัพสระคือตามจัดแต่มาดองนะเป็นแต่อายุเช็คครึ่งมูลแบบใบหมดท่านองค์ปอนต์จ้า จ้าบางคนต้องอ่านคะแนนชอบเลยคือไอซูบานนะบางคนนะจ้าชอบเลยคือไอซูบานจ้าส่งใบเมื่อสั้นไอซูบางคนต้องอ่านคะแนนของมันสวยคือไอซูบานนะจ้าบางคนต้องอ่านคะแนนมอสไบร์เลยจูนบางคนต้องอ่านคะแนนสั้นนะจ้ามันหนุ่มบ้องคือสำรองโก้หมกไพ่บุ้นสำรองตรงหมกไพ่ปรำปีเลยจ้าสำรองเรียงหมกสายสับปรำปีสำรองเรียงกร้อยสายสับปรำปี จ้าตมมตรงกายสับประมุ่ยจงใจไปสับตะเกียบมารอยบุญสมาสามสับประปีสันเตะหมกสามสับปีสันเตะกร้อยสามบุญจ้าจังไปได้ยื่นเงินตัวครูนเลยยี่ห้อมงคลต่างอ๊อกคณีวอกยิวห้อยยื่นจับรามโยเลยต่างอ๊อกยังมากัดอ้าแต่มาโดนนะมงคลเนี้ยจ้าแล้วยื่นจับรามต่างอ๊อกคณี จ้าบางคนต้องอ๊อกเนี่ยส่งเรียบสั่นหวยกับไอ้ดักกระดังกระซ้ายจังเต้าบางคนต้องอ๊อกเนี่ยสูงมือจ้าจะบ้านขนาดบางคนเนาะจ้าบ้านคำมันจะบ้านขนาดบางคนนะจ้ามนต์บ่มงคลต้องอ๊อกเนี่ยเต้าชอบไปเลยมาบุญเลยจ้าชอบไปพังเลยบางคนมาบุญเลยนะจ้า จ้าจบไปเลยบางคนมาบุญเลยจ้าประตอมาเตี้ยยังกูตรองแต่มาดองนะแต่เราจองแต่มาดองจังตอนนะบางคนนะจ้าจบไปเลยมาคราวบุญเลยบุญเลยบุญเลยกูตรองแต่จองแต่มาดองจ้าประตอมาเตี้ยบางคนต้องอ๊อกคะแนนเต้าชอบสำรองจ้าสำรองตรง จังอันนี้สำรองตัวมาไพ่ปรำปีเลยจ้ากูรอจองนะมาไพ่ปรำปีเลย
cha bắt đầu mà tiếp dương trời cho sầm rồng riêng sai sập rồng pí bé hồn cha đưa này nó phải riêng cha sai sập rồng pí sai sập bông năng rồng pí sai sập rồng pí cha bắt đầu mà tiếp dương cho trường a đọc rồng mùi lễ cha bông phố tặng ở khi nè cho buồn lê cô tặng ở trong cho sầm rong trung một hai trăm pí cô muối cho pí lớn cho mặt cao sầm rong riêng size trăm pí cô cho cô tặng từ tiền cho pí chân cây mặt đập trăm mũi lấy cô tặng từ tiền nè cha bây giờ cô tặng bằng đi hai bông phố tặng ở khi nè trời trên pí chân này mà chân nón trăm lệ cô tặng mũi tiền cho cô trăm lệ nè smart chai chỉ pi smart sam sập rầm pi chai nâng pi smart nâng đập rầm bay cả là bộ mũi smart nâng đập rầm bồn cả là nhé cha và tôi mà tiết cho nó chỉ muốn pram lấy trên pi trong smart má cho mặc nóng pram lấy cho pi trong smart cho mặc nóng chỉ muốn mũi lấy cha cụ bạn đi nhé cha bây giờ cụ bạn đi rồi hai bông phôi được ngọt kia cha tới cho thì chuẩn được thằng lơ tiết chỉ muốn đập bay lấy nhé cha trong sầm rái muôi muôi đồng bầy bông phố từng ngọc nia riêng toàn từng ngọc nia nhé cha cho pi lơ bông phật mọt đập bầy lấy cha có tôi một tiền sầm tét mốc sang sập pi chạy nằng pi smile nằng đập rầm muôi bông nằng muôi smile nằng đập rầm pi lấy cha đã chia được bao nhiêu cúp cho pi trong smile mốc cho nằng sầm tét đã chạy nằng pi cha sầm rong trung dương cứ xa ở một hai rầm pi lấy chân cùng hôm trung đấy cứ cái sập rầm mùi lên nhé cái sập rầm mùi lên cắt cái bia dương dơ rầm bốn cái bia rầm mùi nào ông có nhé cha đặt tha rầm bốn cái bia rầm mùi rầm bốn cái bia rầm mùi khang cao rầm bốn cái bia rầm mùi pi lơ cho mặt rắm cù trăng tay mặt đòn nào ông có nhé cha cù trăng tay mặt đòn cha và to mà tiết cho cái trong trung mà chuẩn luôn pi lên cha và to mà tiền bông phố từng ở khnê cho nó khang cao nấy cứ chuẩn luôn cha pi lấy cả lá nhé cha khang đấy cứ chuẩn luôn bay lấy cha khang đấy cứ chuẩn luôn mà lấy cả lá khang đấy chuẩn luôn pi lấy cha bông phố từng ở khnê nhé nó còn sập hơi dưỡng cứ miên sạt tay mà đòn nhé cha pi lấy cả lá bay lên cha khang đấy cứ pi lấy cả lá khang đấy cứ cho nó bay lên cha khang cao đấy cứ cho nó lấy cả lá khang đấy cha khang đấy cứ cho nó pi lấy cả lá cha pi lấy cả lá cha và tao mất tiếc nhưng cô chịu trăng tay mà đón còn ai bao bao phù nhé nhưng cô bận nắng cha bận đi không bỏ nhé cha bây đây cô bầm nắng hai bông phố tập ốc nia đã chịu trong chịu bao dương đi chọc trong trúc một chọc nắng chụp kê được bao dương tay mà đồn bạn biết đâu phố nét chà toàn mặt tiết chà toàn mặt tiết dương cho chịu đồn cao được bao dương đi chà cô chọc vì cho nó trong trung phi lê mà chọc nắng cho nó đại dương cô riêng ai bao dương này bạn riêng phố nét nè à, riêng cao ở đây bạn ở sạch trùng đấy chà bạn ở so trùng cái này nếu cứ dương sầm muôn thì cũng ở cao đấy chà bạn đi ông bố nó này ở cao bạn đi máu ở sạch cái này nè chà chắc quay lại thôi bạn đang hai ông bố được ở cái này cái này dương cho bị lơ mà nó bay lấy cúc cho nó trong trùng tay mà đón chà bạn đi nào ông bố nó chà quay lại dương cô bạn đang rồi hao ấy cha bông phố tổng ốc hết trơn lãng phí chùm nó trong trung được bao dương lãng bởi lỡ chùm nguồn pram bay lên cha pram bay lên cá cha cúc trăng muối bạn đi nét cha tổng bao dương phố bị trong trung dương một chút nâng chùm nó đầy dương cho bị lỡ bông khót đi mà đọc bay lên khơi mà đọc pram mùi lên chắc bông phố tổng ốc hết trơn rung cơ chị bao dương trong trung mà khăn này ai bán đọc pram mùi lên đôi cái nhìn cha phụ ấy chùm nó đi anh nên chuẩn bị nếu dân thời ca đẹp cho khi chân thời của máy smile khi nào có nét
cha tôi mới dưng dưng chị bà dưng cúc chốt nâng cho nói cha là một bằng bay lấy cho nói nít mà nói cho nói nít đó bằng mùi lấy chẳng cho nói nít còn đó bằng mùi lấy đài đang bay đẹp bây dưng đây tới cứ ở phát ở trong khi tầm đồn á cha tầm một tiếng dưng rơi vô tầm hôn trung được bao dưng chai nâng buôn bông nâng bay trung được bao dưng cao sắp rắm cao sắp rắm mùi chai nâng buôn sai nâng sai sắp rắm sai sắp rắm bay bằng phay buồn một phay buồn buồn đón cao sắp rắm mùi cha ban một phải buồn nào ông bố nét chà chà chắc như bông nắng bầy cái sập rồng muối chay nắng buồn sập rắm sai sập rồng bay một phải buồn bột bay mai nắng một phải rồng pi lây chắc như qua pi cho nó đi máu một phải rồng pi lây nét chà tôi một tiết dương tới gió chị clear rồi bao giờ ní chà cú riêng clear rồi bao giờ chị ní xuống cú ông bố nó khi nào háng cái dương cắt lẹ cái này khi ai thống trùng ai bạc khi ai bạc ổ xa đồng phố thằng ổ khí nè xuống bờ nè chà tôi mà tiết dân trớ khu bi chân lệch đi cho máu bi lệ cho bi chân lệch trong trùng máu bi lệ nè nè cho bi chân lệch trong trùng máu bi lệ hai dân đại trị bà dân đi xem mà đồn chà khu riêng trùng được bà dân nè chân lệch đi hai nâng chân lệch đi ai chốt nâng chân lệch đi dân cho máu bi lệ ai ban riêng trùng được bà dân ngu khlong bạc nè thích ăn ăn bông phôi nó ăn kia giật cho lỏng giật lấy cù trung không phôi nát mềm cù mềm trung dưới suối chơm thế na cha cho máu pi lấy ở cù riêng mù bệnh nướng hết chừng riêng ăn khi trung vậy chừng khi ăn sao đó ăn đi ấp tầng cầm trung cầm tầng trung cha ấp tầng sừng tiệt tiệt cửa mềm so thì ăn bằng tay bông phôi ăn vật ao phiêu ăn vật rồi ngay hơi ăn tự trên chỉ sập hơi chui bông phôi nó ăn kia nó không sập hơi để bọc rau nông tay mà đòn sập hơi thay bông phôi nát cha bốn đấy cái chung miền được không sập hơi thay mây đại dương bao nở rồng bông đại chân dương mọc bay ngay thì nó ngắt cha cứ còn dương mà đã nở há cứ bốn năng thay mây ra mà đầu ngã lấy cứ chập đai mà chạy chung một con thằng ăn khi bản đa mà đa tôi mong được một con thằng ăn khi cầm móng sập hơi hai ba sập hơi tại đó đáy miền video mới sập tay mà đòn nát cha chẳng một con thằng ăn khi chung mưa riêng trung và dương đăng này bớt sang chiếc đây để có thợ đây còn mượn đăng này kinh riêng cha đó cha này thì đấy ăn là một con nát cha ô mà mà thật cả là con này, mà cha em có ở đây khơi ở miền xa thì riêng tôi riêng không cứ dưng khơi riêng tru nước xa tại mà đòn khơi ở cù tại mà đòn hai mòn mình bạch và bạc cù chưa đang đòn cái nào một con nét cha cứ dập hơi buồn đấy cứ dưng chơi dập hơi xa cầu như một con ở khơi bên chợ hơi lỗ hai chữ bắt lo lăng mình tên cha cứ nói há cứ chơi chui một con ở khơi tuồng bay ngay á cha hay có sống ở cơ đồ phong ở khnề ban cơ mong sập hơi ngày môn ở toàn ban sập hơi nát sập hơi vẽ cày nó bị sét chun phong ở khnề sầm đập năm thứ mấy cha chắc là dân to tiên ông phong nát cha trong trung đi mập chuột nâng chỉ là để dân châu to mà làm lệ nát cha đấy lại nít bây giờ tại có những tham châu mà lại tiền lại nó bị bắt phong co đâu ông phong nát cha bắt phong co nè bắt bông co lại đi mùi ai nó cái hai thà ai cưng muốn bằng bài mô đó bông con nét bông con tổng ốc nha bơ buôn đi ai cả đã bông snow của bán bông cả lạp của bàn tay cha bông nó cửa rơ buôn đi ở rơ bông ấy nét chồng đã bông cả lạp đê và lọt của bán bông snow ở đê và lọt của bàn này nét cha cái dân phở bán phi tùm rộng tay mà đòn cái hai thà xăm mánh tay sạc cỏ nghe xua xong là bông con tổng ốc nha cái hai thà công ai của bạn cất ra ơn cứ sửa riêng nè chàm chân dương cho riêng được ngọt nghe tới chàm miền được không sắp hợp bọc rau nó một con nét chà có bốn đi cư miền được không sắp hợp bọc rau cứ lộ bằng tên một con ngọt nghe thôi hai cứ sửa lạnh cơ bốn năng bằng tên một con nét chàm chung một con ngọt nghe nào để toàn được gọi toàn ai cầm ơn bạc bàn nét ở trong nó cho ra bóng con ngọt nghe chà à lời ông phụ nữ ở kia chụp đang to tiền nè chà hai ông phụ nữ ở kia công chúa thà ơi hai đấy bàn chia cho bị trong trung mọc pi lấy cù tới mặt đại trung kia đại dương phụ nè trung trai nằng buôn bông nằng bầy nam phụ nè chân dương bột bầy chân ở bắt trung kia tê dương cho bị lấy nên mọc pi lấy lấy những tiết kế sĩ ở mà lấy tiền chẳng ở bầy lấy để dương bàn bông chân trung là bà dương về được cho tới cứ bị sao một bên vợ viên khoa hay ông phụ nè chà phải chạy trung ông phụ nữ ở kia lấy nắng nè chà
là mà mưa chúng cái bao giờ mà đong chúng cái phải sập nè phải sập chạy nằng buồn pha nằng một phải cột nè cha một phải cột bông nằng trầm môi cả là cha tất kia là bao giờ mà rồi pi cha mà rồi pi chạy nằng buồn pha nằng một phải trầm mở ha sập môi một phải trầm cả là cha một phải trầm cả là bông nằng buồn đây cả là nó mà ao cho con nó chị sai không bỏ nó cái này xong rồi mình tích sẵn cha cha bố con ở kia lấy dương chụp ăn cu riêng tầm đong nè cha riêng dương cu em bẹp năng ông bố nè cha này riêng là em bẹp năng lắm hay cái buồn ai đi bố con ở kia cắt hơi ở bà chia kli chọc tê tê cứ kli dương trơn mạch mạch tầm đong nè cha để sai ở cứ buồn khnạt đi cái hai thang ăn vặt chả ăn hời chẳng cứ xa đấy ban chập đám chân chưa sập hơi bốn chui bông con ở ngọc kia sập ra sập hơi thứ mấy đang tại mà đông phố nó tại hơi nó rung bông là lão tên á bỏ toàn hời tê chà chà nó rung bông á chà pê đã sập hơi một đó nó điệp cho nhà chui bông con ở ngọc kia để ban cầm bóng được không hề nhé chà à lấy mà phải yên bông con ở ngọc kia vì thấy cứ một đồng bài màu xanh nhé chà chăm dương cho to màu xanh xanh tiền nhé chà tại vì tao cứ miên chỉ riêng rót ngay ông phồn chà cứ sầm rái chạy chun ông phồn ngọc khen được không pay chỉ riêng rót ngay đằng bay ông phồn ngọc khen ba sập hơi tư chà có món chà rồi chà bây giờ bông phồn ngọc khen có món sập hơi tư chà cứ dừng bàn khơi video dân cứ sưu riêng miên tiền video được không pay cái rồi video hay dừng miên sập hơi tiền trong riêng cứ dừng chạy ba ông phồn nhé chà à lấy dân chụp ráng mình to mà tiền cho nói ní cho nói mui ní móc chôn nó cho nói ní vô mắc hơi màn chà đập buôn chạy chỉ pi smart năng phẩm pi những cú trăng lang mà lứa bông bông nó ok trong cú trăng của bạn một nó trong cú trăng của bạn rồi còn bông bông ok trong cú vật chất trên pi cho nói kia đi mau buôn lấy cú vật chất một vật chất nhé của bạn này nhé chà ấp bánh hà tè lấy mau chạy chôn bông bông nó ok cú trăng dần chà chẳng hạn trái mà bằng hai của ông là cái vì thế cũ mà kiện mùi tiền nhé chị ấy dừng ảnh mang cái freestyle ba năm con nè cha tôi mong muốn được cái tôi chơi chỉ là những mong mà lấy để đi mà lấy nhé cha và tôi mà tiếc dừng chơi cũ chỉ bao giờ cha hiện con đi nhé cha cái này đi cứ dừng xì clang ha ấp trung nơ cái ai đây chắc lại đi cứ dừng cũ mà xong là mồm cha mà xong là mồm ở trên riêng rồi cái hai thai riêng square rồi mà đâu con nhé cha, tao bắt lại những cục ói phao không cô nát cha, cứ dương đã chịu bao dương, cha dương đã chịu bao dương, cứ ói riêng, cái hai thằng sro không cô nọ kia và đánh cái thằng trong nát, cha phụ ấy dương bột bay mà nhớ từ đúng chạy, từ đúng dương chạy chỉ buôn bột bay không cô, chẳng lại đi những trôi bây giờ đi mong pi lấy lại những ông mà lấy tiền chẳng ông bay lấy để dương bàn bầu chẳng trung được bao dương cứ ở bên khoa tay cứ cột chùm đùn tay mà đòn nát, cha lấy không cô nọ kia mà mới hàng cái đó cứ dương chân bị khang cái tà nó máu cứ nuôn cái lăng lấy cái lăng lấy cục chọn nó chỉ cái móc chọn nó chơi cào chà chơi cào tại mà đón chà bạn đi nào ông phố nát chơi như tôi xe chỉ ná mùi mò tiếng thì mùi thằng một pi mò tiếng thì pi thằng một bay mò tiếng thì bay thằng một nét chà ở lấy ông phố được ở cái này chà cứ muốn bằng bay mò tiếng mò cứ dướng cắt rồi thôi chà ở lấy ông phố được ở cái này chà chắc phải ăn một mưa vì thế cắt tiếng cào mà đón nét chà tiếng cài mà đòn hai chấm cua ca cắt cứ bông bông ở khi quá nhiều từ tam riêng nhiều bông bông nhé chà riêng nhiều tiếp cứ sầm rong riêng khay chỉ nắng sầm rong trung khay chỉ nắng ấy chân tay từ tam riêng nhiều đúng thế đúng là anh tề chà tại cái buôn cái dương cạnh chân tay dương quá nhiều chả sai nhé chà dương quá nhiều chả sai chà khoan ta phải chạy bông bông ở khi tham về để quá nhiều cũng quá xong rong trúng trong trong trúng tại mà đòn dương thở so với trong trúng ngó pi lây của dương thở đã phong á bóng phong cái này dương quá trong trúng nơi lửa khơi ta một hai mũi ấy nơi lửa lửa về đã phong tới phong mà lần lửa ở hai năm có nè cha chắc mà chạy trong phong ngó cái sầm khăn cao quá đai nè cha bây dương quá bàn trầm trớ dương cặp áo cửa khó hề cha ở dương miên có bốn ba lo bàn tay bà xanh dương miên có bốn ba lo tay dương quá khó trong trong trúng có bị khó cả lẹ sầm rong riêng có kho cái lẽ về cặp tới cô mình phải hà đai nó phải chèo ông phố nó khi nó không cao vò cha bà miền tết trong đồng mới hái cái thì có được không thầy ông phố nó khi tiền đồng bay áo ấy can tay che đồng ở khi nát cha đồng bay ở che cặp đây đồng ở khi cha
cha lấy dân to từ một tiền đấy cha bông phôi từng ngóc nia mới khách mà này tết ai chụp ba cha à lớp trang bông dân cà ri hai lớp bông phôi từng ngóc nia mà mới trang trai mà đòn đấy cha mấy dân cho bị lơ mà buồn lệ chấn cái lại ní cái hai thao và tuột nó đôi kia bông phôi nát buồn nó cứ xua lại cả đã thá nhưng cặp đôi kia bông phôi nát cha nên khó khăn tế cha bị lơ cho một cái đó cứ đôi kia bạn năng đấy cha đừng cắt mũi mà đốt mắt pi để mà đòn chà ở xá cứ mà sao tại mà đòn á ông bố tổng ốc thêm mơ và tọt chà và tọt cái dương đại smile smile nên chân máu ông bố nét chà và tọt mà tiếp dương trời cho pi cho nó ở cái hai thang cả đá đi mắt cứ cho nó pram lệch được kìa một pram cái đôi của pram đây là một bố nét chà chà và tọt mà tiếp ở dương trực đá chạy smile chỉ pi smile sam sập rầm pi chạy nâng pi smile nâng cha đọc rằng bây cái là bụng mũi mà nâng đọc rằng buồn cả là nét cha tao mắt những chỗ cho nó trong mà khăn đi cứ làm lấy đi kìa cho mau mà lấy cha cú mà ao bệnh đi máu cha tao mà tiết cho bây lơ mọc bóng phát máu cứ cho nó đọc rằng mùi lấy bây lơ bóng phát bóng phố nó này bây lơ nè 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 cha đọc rằng mùi lấy tao mắt những cú trăng mùi cha bây giờ dương cú trăng hai cha bây giờ dùng cụt răng hay dùng tay cho sẹt răng cho dịp pi sẹt răng sam sập bốn cho dịp pi smile đập răng pi bông mũi smile đập răng bảy trung rồi bao nhiêu cứ cay sập răng mũi cho nó bốn smile nó một phay buồn một phay buồn bột nó bảy smile nó một phay răng pi lấy trong cái phay sắp cho nó bốn smile nó một phay bột nó răng mũi smile nó một phay răng mũi cả lá trong kia một rồi pi cho nó bốn smile nó một phay răng cả lá bột buồn cả lá nhé cha tao thấy những cái cơ cua riêng của bao dương tầm đồn chà tao mới dương cua riêng em bật đi ở trên riêng thực hiện á chà và tao mà tiên bông phô thằng óc miết tao cho cái chúng hiên đi máu cho nó là mùi lế chà cúp chót chương ai của bao dương chà tao mà tiên bông phô thằng óc miết tao cho cái chúng nó chạy cây máu mà lấy cả lá khăn cao mới cho nó mà lấy cha cu riêng cho tay mặt đồn cha chim châu bây giờ này cái tàn đi mót cho nó mà lấy khăn lơ đi tươi cho nó mà lấy đi kia cha tao mà tiếc dương trời cố cho nó có hay năm cho nên cho nó để dương châu mà lấy năng nát mà lấy năng châu tại ông cổ nó kia châu ai riêng ai bởi dương tư bị ốc xa của mọi tao nát cha tốt mà tiết bóng phố nóng ốc nha cha trời cô riêng khuya bỏ dương tay mặt đống khi cái này dương bà chuyện đi không phố nét cha về đây cô bà mê đuôi hao bóng phố nóng ốc nha trời cho bị khăn lên má cứ cho nuốn phi lệch bị lường khoan đến mắt bị lệch nhé cú trăng mùi cho cái riêng ai được bao dương ở ấp non trai của mọi xa trao với cái này nâng một ổn á riêng mà nó xoáy tay cho miền cái hai tha có lục cho cái thang trao chân của mọi xa trái cái dân cho cái chữ cái bị lệch trung được bao dương cái sập mũi cái sập mũi tập buôn và lắng nát tập buôn và lắng bộ mũi mà nó đọc là chà có biết hả bông ổn chà có biết cái dân đạn chân nát chà tổ mắt dân cú riêng là bao dương là mà đồn chà tao tiếp ông phụ ông ốc này tao cho cho nó đi mày cả là thằng này mày cả là nè chà cho mày thằng này vẫn cứ ông phụ ông ốc này chà cho mày lấy nè chà tao tiếp dương tao cúc chà lăng tao lời trắng hoặc chốt nên cho nó chặt cây vào riêng thằng đóng này bạn đi ông phụ nè bà ông phụ ông ốc này trong cung một trăng mà đo lớn đấy các bạn này ai chỉ điểm đo lớn các bạn đấy trong cú cách chế điện một lần và chặt đi các bạn nè lấy cú cách và chặt đồng ôn đồng ốc niêm đồng đấy chà và chặt mà đồng chà và đi đấy chà tao mắt dương cú cho nó cái lại nhẹ một ôn đấy nhẹ cái lại cái hai thằng tân sai và to trung đó chà cú chốt nó chụp tay vào dương nhẹ chế điện bạn đi đấy nhẹ cứ như riêng em xa đấy xanh riêng là ngô xa chẳng hết chà tao mắt tiếc dương trời chạy cho nó mới cứ chụp bị nhẹ cho nó mới mà nó cho nó mới chạy chụp bị đập rầm pi chạy đập rám chạy nằm pi mà nằm rầm pi lấy cả lá nhé cha bây giờ chờ lòng cha
tầm mắt dương tranh phi trường hợp như máu cư trùm nuốn chà phạm lệ chà tầm mắt dương cú cạch bẹp đi máu chà tầm mắt dương châu phi trường hợp như máu mà lấy cả là khang lấy mà lấy cả là chà khang trăm đi cư trùm nuốn mà lấy khang trăm đi cư trùm nuốn mà lấy chà tầm mắt dương cú riêng bạn đi tầm đồn chà cái này nick cứ dưng cú chóp riêng là bao dưng em chóp bằng kia nè chà bạn đi làm bóng bộ nè chà chẳng phải là dưng ban riêng ai và dưng ngô xa thôi mà ra bóng bộ được ở phía trong trường hợp phía xem như mùi tiền nè chà trường hợp phía xem mùi tiền hay cái này bóng bộ được ở phía bật trẻ nè cũng nói phao cái này nhiệt là xa tên mấy nhau bông trung đi chạy dịp ở bông trung trung chạy dịp buồn bộ bay nè cái này đi ở mà lấy nè thì á cái này đi bông này hai cái này smart sẽ bị bọc mùi, sẽ test sẽ bị bọc mùi chứ mà lấy nữa, cái dùng bọc mùi ở hai cửa bên sau thì phần tay lại đi nhé, cái này dùng bọc bay lại, chống non khỏi và dùng chỗ lại đi ở mà lấy cái này dùng thở sim lấy cái này sim lấy, đam bay ai và dùng cùng ấy bóng non lại nâng nhé, chứ dùng lùi mà nè thì nhớ chà, cùng ấy bóng nhé, cái này nó thì dùng mình bốt, bây giờ cái này dùng chỗ ấy smart cứ tăng non thế này, chà. Chúng ta bây giờ mới tăng nó cái dân thật bột lệ chà bột lệ ở trong trùm rộng máu cứ mình tăng tiền nát một bộ nát chà à lớp bê là dân cu riêng bạp ni rùi hao ấy một bộ nữa như nè chà cứ dân mà mưa cả lại như một đồn này như nát chà cả lại như một đồn chân cả lại nâng một bộ nữa như nè cả lại nó cứ thật bật phùng nát chà cả lại ni thật bật phùng chà cứ dân thật bật phùng một bộ nát nè dân cho pi lớn máu cứ đắp bầm mùi lấy chà chân thằng đấy cứ dân tới cho pi lấy thằng đấy dân cho pi lấy chà cho pi lấy xong kháng chà cho pi lấy xong kháng chân dân bật bùm chân bật bùm một bộ thật bật bùm thì khai ở thai một bộ thật nên sẽ máy khuyên tha thòm đá cái lạnh và toàn liệu đi cứ chia sầm rộng trùng nè tập pi dân thử bật bùm buôn lấy đi làm bài ấy cũng ở thai cái lạnh đi tìm mũi tiếp phí cái lạnh cái lạnh cho cái phơi nó bị hoặc là mà lơ thế đấy sao cái lạnh cho cái trái nó bị smile nó cái lạnh cho cái thằng một tay mà đầu hết châu mau pi lấy cái lạnh trộn lên tiền chân cứ lùm nâng cái lạnh cho cái nó cứ nơi đỏ đài ca bọt nít cả mọi hai non khối hai up smile up cho mũi nó nẹp cả mọi so smile một á chân có buồn ai đi cứ ở miền so smile một so smile cao gì dương đây là tam còn đủ và dương cứ trơ tay mà đầu dương đây là tam còn đủ cần nút vào dương viên cần nút sập đấy dương tục hàng lơ tái thế này tục thế này và dương móc bên tái nhận đây trong cần nút vào dương nó cứ bị up co tại mà đòn up co một up co cay tại mà đòn cứ bị ở bên sau thì up mặt lực tại mà đòn chào một bộ nét phụ cái buồn đấy cứ dương ăn được vào rồi hào sạp chấm cứ dương chập đám ai bóng phố được ngon cái này chà riêng thì ngon cái này chà ăn lấy bóng phố được ngon cái này chà bên tái bị chẹn nó bóng phố nó tặng ngon cái này muốn ăn cả cả ứ cứ dương thử ở ba sân tôi thò thà lấy dương trong cu của buồn đi trong cu của buồn đi dương thử viên của buồn nó ở ba sân chà bây giờ dương sẽ ba hái dương tự ăn đồng bọt cứ việc khâu tiền nào một phần nào chà à lấy dương chập áo mình to mà mưa tiền nè nè cái lại smart cái đó nhé cái dương cùn chè nào một phần nè nè vốn dương cùn chè sân trong smart mà cho nó cột có cho thèm lệ cái lại nè dương cho pram lệ nè cho bây giờ nó như máu pram lệ nè nè pram lệ chà cho co pram lệ lại nít dân sim lệ nè mong phụ nát bây giờ qua bây giờ nít dân đã mũi tại bây giờ qua bây giờ nít dân đã pram nát chà tao mới dân cứu chống sma mà cho nông cột cò tao mới dân cho bị chống sma mau mà lệ tao mới dân cho máu cho nuôi pram lệ lại nấng còn mới hai thằng chồng còn mới hai chống sma thằng mà đam mà nuôi dân tay miên chống sma nấng lại nấng cái hai thằng sạch hiện tình nghiệp khăn chống sma dân dân cho ai riêng đẹp cái này ở từ nấng ở đông khu mà nuôi dân đẹp mà đồ nát bây giờ dân chia cái dân chia tam đi chia tam đi máu chà hai dân bắt bốn hai dân chia riêng tam đơn màu hai dân sẽ tìm mũi thằng cào tìm pi thằng cào tìm bơi thằng cào nè bông phổ nét chà à lỡ cứ ai muốn một bài mẫu cứ dân rủi hai nè bông phổ nè chà cứ ai muốn một bài mẫu cứ rủi hai à lỡ mò thua cá cắt chun bông phổ đừng ngóc kia tay mà đòn nè chà cắt chun bông phổ đừng ngóc kia tay mà đòn ai đâu bông phổ đừng ngóc kia đang tha cá cắt nhưng cắt pi na tơ na nè cha đi một bộ thằng ok tập tam còn đủ bờ dương màu
cha hai cái lại ní cái bát phong mày bông phổ này cái bát phong chè má xem ra bông phổ từng ốc này đây ban cầm mong sắp hơi bị ngay muốn cha chật cho stock với nhau bông phổ na cha chia sẻ đại stock hiện vô ngay nhé cha phần tay dương ban sắp hơi với một vĩnh cư lỗ con đập hiệu của tay mặt đòn để xa tay cha trong chăm chú tay sắp hơi chưa ngựa chưa một con nó không như cái sắp có mùi mốt mà rồi sai sắp làm tập qua buôn cặp cho nó không nét tầm cột men xam sắp một chiếc ai miên hai sắp một chiếc hai ngày nắng cư một bằng hai con con tầng ở khía này cứ môn một bạch màu tầm ron sắp hơi dương bị bệnh hai tiết cho stock đang ở nhà chưa một con ở khía tầng ở đây bàn cầm món ở đây tôi sắp hành năng tin tăng được không chạp đấy con càng nghe cột cột mua ở hai cha chồng chị ở hai đang trên đồn này chẳng sắp hơn một đó nó việc trong nhà chưa một con ở khía tầm đồn đấy cha mua nông cha tới chặt chuông bật bốc ôn ở khnề cha nông dịch trong nhà chuông nét cha trong bốc ôn ở khnề chăm vú bên tay dương ba nào chuẩn đây chuẩn đi ô chuông bốc ôn ở khnề cha bây giờ chuông bốc ôn ở khnề tha nơi hang miền tự cắt miền tự mua điện sơ cha miền tự mua điện sơ tiền bộ đó năng để đi chơi đường rồi ngay ông bốc ôn nét cha trong riêng sự nghiệp ông vẽ bộ đó của bạn trong riêng sự nghiệp ông vẽ này đi của bạn đây là hát cứ dương miền tây cha riêng chuẩn miền cắt tê sầm liệp bóng bẹt cha có bay nay rộp nhằm ca cha hô của muốn của bậc phê nó hàng bóng riêng nó không có nét cha bóng riêng tên cắt tặng đê không có nét cha nhưng mà em phải riêng ta một mục tích cái dương phải riêng tên cắt tặng đê mà che ra một đoàn nó không có nét cha riêng phải riêng cái dương phải riêng mà che ra một đoàn ăn một to nơi nơi hàng tầm đoàn nó không có nè cha nếu không có thể khơi riêng trung ở cha khơi riêng trung và dương ấy cắt hết từ khó mày cha cha nè ông phụ nè khi riêng e nè ông phụ nè thì nó trong đã phong snow của ban trong đã phong ở club của ban phong pi đại dịch này của ban phong ở snow đại dương thử cùng đen nó của ban cha phụ của ông ấy ở cái hai tha xăm ánh tay sạc co nó prao chui ông phụ nó khi chỉ tu từ cha chỉ tu từ đây mà đo nát cha cha riêng chỉ điện cho mong phụ nát cha nè anh thì hai ta trưng môn một bài môn nè mong phổ nát cha ai nít cứ trưng môn một bài môn khi trung sẽ ăn đèn phổ cha này cùng cho cái tên là ngô chứ cha hai ở mong phổ từng ngọc kia cha ở chỗ này cô bên sài lan cô ấy đã cô nâng rồi mong phổ nát cha anh ấy con tá chi cái hai ta trưng môn một bài môn cha hai năm năm video bàn to tiết vì vị trí cắt cô ai xem xây trên đồng phổ nát cha nơi hang dương bên tựa cắt sầm liệm tựa bông riên sớt tiếng bồ rót nâng này đi hôm nay sầm liệm bông pẹt này đi dương bên bông riên đôi chía cha cho bật quay này bồ ra nâng sầm máy cha khâu bồ môn rô cổ môn cha rô công cổ môn bông riên nâng bồ nát cha cả ai cứ dương bông riên tiếng ớt hai mươi tiết sầm rạp bông phô tưởng ớt nê na để chong riên hôm nay ai thỏa mặt đa này đi nơi hang dương bên hai bông riên ai thỏa mặt đa này đi đây bông phô nát cha này bờ riêng cắt điện đây mà chắc riêng này sầm liền bằng pẹ ở hồ của mùa nhâm ca nắng cơ dương riêng cha rộp nắng cột màu nắng cơ dương bằng riêng ai tạ nắng cha hai bông phố tầm ốc này để chân riêng áo thông này đi thao riêng này đi áo thông đa bài cả ai sầm mấy sạch cả nát bông phố cha chân là hai cơ dương mình được tù bằng riêng nên bị này nông phố nát cha chân riêng này mùi nát của bà này chân riêng này mùi nát cho chung riêng này mùi nắng nát cha hay sầm đập ôn ôn bồ rác rì cô nề rì để trong riêng sầm liệu ông vẹt cha riêng sầm liệu ông vẹt bồ rác miền áo hô áo thông cha khâu đến khâu chìm áo cột đốt áo đẹp sầm này tươi cha ai sẽ thang cùng hôn tan sạ ban rồi ai cái chân niên ní cứ nơi hang miền tù bồ riêng chỉ riêng rồi ngay ông con nát cha miền tù cho chú chỉ ở bồ riêng chỉ riêng rồi ngay cha chọn đăng qua để miền lục ất ông con được ở thế cha cho thầy ban nát cha mà riêng nơi tì tăng to tì tăng nơi phun quanh nơi ông con nát cha thì tăng lớp không quên dương châu điên muốn dương trẻ bàn môn nét cha chẳng có mọi ọc cá nít cần lộn phật tư không phổ thường ọc nít cha nơi hãng cứ dùng một điên thương vô thường cách đằng đê ta mà đoàn nét cha nhịp bắt phông không phổ nét cha này thì nó cha dừng bắt phông chân móc cái lành cần đủ thi hay nên cần đủ khăn lưu hàng khổm nhưng dịp đại trong khí bọn chân màu cha hai riêng ai và dương cứ trên riêng máu lại cái nào thà ấp sò co ấp sò sma đấy cha cứ ấp ăn tao mà đồn
thì nó đóng con nghe chà sẵn lãnh cô ấy đã cô nâng sẵn lãnh cô chung đã chung mùl đã mùl sụi đã sụi màu bộ nát chà sẵn lãnh cô ấy đã cô nâng tớ chà là ngày nâng cư mồm hai con tưởng ngọt khá được biểu cắt cứ ai môn một bạch một môn là dương chê cắt ai cô ấy dương thở chết cứ môn một bạch một đi sân ở trên riêng ai dương ốc sạch sát ốc ở cái hai thà ốc trung có smile sát chà smile của ốc sát còn mấy bạn sát smile còn mấy bạn châu smile không bốn chà đặt mà sao ai trời ở phía tâm đó chà tập máu ở ập cầm trúng của mọi sọt đặt cầm trúng á chà chắc muốn của tập ốc nè là buồn cảm năng mình là không được thời sập hơi mây năng tâm đó của nó chà sập hơi mây đá chà đây dựng bắt chụp trình bay ngay nó cứ buồn năng tâm đó chà chẳng cái sập mũi môn mà rồi sai sập răng tâm qua bóng của tập ốc nè cũng ở căn mấy tuần lộng phật tư nó bóng của nó chà hay nơi háng chà sơ sơ đây mà riêng nơi háng cứ dương mà riêng cứ dương nên sẽ phải buồn mà riêng nào con nát chà phải buồn cho mà riêng sẽ phải buồn nơi háng bên trong sẽ phải buồn bỏ rót nên sẽ phải buồn này riêng chà trong một phần tổng ốc nên cho riêng lại toàn vụ ấy khai vào đồng pin ấy cứ dương chà chơi lịch khai đồng chia ca sọc sao ấy sơ hào ấy chà chẳng sơ đại quật cho muốn cứ quật chơi muốn cứ quật bàn môn trong một phần tổng ốc nên trong bán cho riêng ở chập chế toàn toàn khi dương nông phổ nát chà nông phổ nát chỉ cái hai nông chỉ đại trong khi chân tức bây giờ chúng ta cần nạp đề tức việc khô chỉ cái cả đại chỉ cái việc là hoang lang cho khổ mắt chà trong một phổ tượng ở khi ngày nắng cứ một bằng hai một phổ tượng ở khi được biểu cận áo chà cứ môn một bài một đem viên được không sập hơi tung qua ở đem viên được không sập hơi buôn cắt sầm biển một vẻ này đi cao sập một mũi mốt mà rồi sai sập ram tung qua sập hơi được bay khai thịt bàn chân của bố thằng ở khnề sầm đặt trong ban cầm móng sập hơi buôn cắt đem viên buôn khai cho ba lô của bố thằng ở khnề cha ai cha châu phê thua ca cầm móng tục môn ông bố nào để sang sập hơi cứ dương thua ca miên bỏ miên chuồn cục nón đâm bố nào sầm đặt ông bố thằng ở khnề đại cầm móng cứ sập hơi một đó nằm sang chuồn ông bố thằng ở khnề nằm ông bố nét cha chân có sôm óc con bông phong từng óc khnì chụp tai sầm nang lõ sọc sọc bay ngày những chiếc ngày sật nề ri chân chôn pờ cha tiếng nề ri tiếng bò rót tiếng lục ta lục dây lục ôm khui từng óc sọc sọc bay tam phơi sọc có phèo lõ cha sọc sọc bay trong con cua sắc xa từng óc khnì nằm con na cha chạp chạp từng óc khnì bạc cai từng óc khnì từ tụ ban miền ban từng óc khnì nè buôn nâng cắt cò trong ban tên là cù ban bông cắt cò ấy cả ban này bông phổi cái hơi thà cưng môn một bài môn nâng dương cắt ở tại che tua một ở sạch sạch tháo dương trong từ cắt cò ấy của ban đây là bông nè cha cắt cò ấy cả ban đây là bông nè cha hơi sang khăn cứ bông wap nhiều bông nè wap nhiều khơi nhỏ riêng quạt bàn mán cứ dương đẹp ở bên nằng bên này thà về đã lấy bông ủ từ hồ cắt chuối nấy cứ tầm rỡ từ lơ nè cú trong một sân chơi hiện tiệp là mom được gọi như ấy giống vót nhiều chất này ông phụ nét cha bông bông vót nhiều chất này tới vót khơi nhỏ mán cứ dừng đạp phần nâng phần tay sân khăn cao vót nè bông phụ nét cha cao vót trong trốn của vót nâng lỡ bê vót nâng lỡ bê bê đã đạp bông ở chân tên côi tới cả mọi bông nâng bị cha lang lơ mà nâng có ông phụ nét cha cứ dừng thở vót chọc bị trong trốn mà chủ nguồn bì lê vì thầy lỡ trong trốn mà nửa sân chắc dừng vót chọc bị trong trốn mà bì lê tới dừng đạp bông tới khuyên xa đó cha dừng chọc mà chọc ấy tới khuyên khlom xa đào từng cuối tới việc rồi lang lơ nè bông phụ nét hay cái lẽ chỉ cái dọc sai mai trong trăm ở lơ sắp bì lê nâng trong một cái lục chỉ cái đây đài mưa tới khơi miên cả lục chỉ cái riêng nâng cái này nâng cứ chỉ chỉ cái hai bông phụ nè hay xanh xanh tiết riêng ao bãi rồi bây nâng chụp được bây này thì chụp chặt bị ập ập bên chân quá luôn mà là mồm ập ập là mồm tới cùng tăng khăng bê cùng này bê có mà lông kẹt sai mai đây dương quan mà lẹ cái nào mà ập là mồm tới bê đại dương cắt ao tới bên chân riêng xa đó bông phụ nè cha chân có sống ao con bông phụ từng ao khnien na cha ao con